Hubog na? Ala. Ala, dinuguan Jo. Ngayon ko Jo. Andun. Ala, tilitsyon ni, ano, Jojo. Ay, wag ka namin. Gadog, oo. Pulang-pula. Kasi sa Coca-Cola yan. Yan pala yung nagpapaano doon. Nagpapa-crispy. Tapos para mag-brown. Oh. Galing ni Jojo magluto ah. Yan na yung sikrito. Muna pala ang sikreto. Tingnan mo lang. Lasing na. Lasing na? Agoy. Tanduay lang palang katapat. Ayaw na. Ayun na guys, oh. Alright. Lah. Anak ni Mirisyo. Yun, sarap. Lechon, baboy. Okay, guys, yun lang. Bye.